Oyente, televidente, feliz djasabra. Esaki ta Beku. Bon bini. Contento pa sa cu awe mainta nos ta hunto cu oyente y e televidentenan cu ya rond mundo ta ta sigui nos. Nos ta masha contento. Sigur e piscadornan riba lama, esnan ora nan topa mi nan bisa mi, homber riba lama nos ta scucha boso, nos ta scucha Beku. Nos ta spera cu awe boso ta carga hopi pisca bin cas cune. Si, cu lo ta un dia bon pa nan tur. Anto pa nos hendenan den Zuid ei un felis dia. Nos ta spera ku boso ta lanta kla pa nos kuminsá ku beku. Tambe nos hendenan rònt Boneiru. Ademas nos ta bula frontera bai serka e diaspora plamá riba e planeta aki. Felis diasabra pa boso. Anto. Beko ta bin kuminsá. Nos tin manera semper Boris ta na control aki. Boris mor bon dia. Mi colega Chon Teodora hunto cu mi hermano Bon dia Buis, buen dia Boris. Nos invitado tambe naturalmente bon dia. Buenos dia. Manera Buis a bisa den henter Boneiru y casi bisa henter mundo pasobra esun cu tin e posibilidad pa mira nos Pafó di frontera tambe ta bon bini den nos programa djawe mainta y naturalmente nos hendenan di Antriol un feliz djasabra pa esonan cu ya tin hendenan cu por haci aña ta contento tin hendenan a perde algun un parti di nan famia. Forsa y mi ta kere nos tambe ta tin nos tin un hende tambe di Antriol famia Morillo mi tin cu cumpli cu e parti caminda nos tin cu des ya laga nos bisa despedi di un hende cu semper ba tin den bo famia y bo ta stima mi ta kere awe djasabra aki tambe mi a lanta tira un bista pero cos ta seco anto ya e biento a baha un poco. Mirando cu e luna aki ta luna nan di di subimento di como bisa? Fli no? Si, laga nos bisa nan ta forma un subimento di fli pa pa tur hende, fli chikito, fli grandi, mi ta spera cu e biento lo por coopera bon e biaha aki tambe. Si. Asina nos ya saba lo bira interesante atrobe. Nos amigu nos invitado awe. Danki John. Nos nos tin un invitado e mainta di mes nos a ta tin e programa durante ku nos a papia di e 40 dia ku a yega na su final i ku nos komo kreyente no sorry ta a bib'é na nos manera anto nos a spera ku Ku tur e esnan ku tambe ku ta kere den e loke ku nos ta bisa e kuarenta dia ku nos a pasa den aki, nos a kumpli ku e e loke ku ta nos ideanan, nos sintimentunan. Nos ta spera ku awor aki ku ta yega, ku el a yega su fin, ku nos ta bai pa e parti di hubilo, nos ta bai pa e parti di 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 mas mas importante enton, pasobra loke ku nos ta kana bai riba dje awor aki, Ta loke ka pasa i ku lo no pasa mas pasobra ta un un milager grandi. Nos tin un un invitado, e mainta nos invitado ta kolega, tin ku yam'é kolega pasobra den otro programa nos ta kolega di otro. Aki na awor ki ta nos invitado ta hermano Felix Nicolaas. Mor bon dia. Mor bon dia hermano Ubaldo, hermano Chong i Boris danki pa un bia mas mi ta hunto ku bosnan. Danki pa e invitashon. Pa nos sera e, ya, pasobra bia pasa nos a papia di di cuaresma, di desierto, nos a papia ya con con nos ta na caminda pa e conversion. Dushi programa por cierto, cuaresma ta un tempo sa pa reflexiona, pa ya, pa tin cambio no, cuarenta dia nos a splica esey, anto awe Nos a yega e kulmen ku mi awe djasabra di Aleluya. Nos ta den e trido santu, e trido paskual oto. El a kuminsá ku djaweps, nos a bai misa, ta e ultimo sena, labament di pia. Hopi hopi kosnan tradishon, kosnan bunita di iglesia, den nos iglesia katoliko bo ta esaki. Anto ku tambe ku e Ultimo cena caminda e sacerdocio ke men di per se nos tin nos sacerdotenan ku nos por tin un misa. Un pastor so por hasi un misa, un sacerdote anto. Pues un bunita anochi. Kaminda tin hopi kos ta pasa ku kisas nos ta para ketu, no? Por ehèmpel e tokamentu, danki, e tokamentu di klòknan, di bèlnan na na Gloria. E dia ku Gloria ta ta sona, resoná henter Kuaresma no ta tin Gloria. Den Kuaresma ta kita Gloria, ta kita e Aleluya, ta kantikanan di alabansa ya pa selebrá. Resurreccion di Señor y e aleluya no. Nos ta contento cu Señor a resucita pero esey ta bay sucede sona awe nochi trobe pues e bel na klok nan a keda keto for di djaweps anochi te cu awe nochi trobe cu nos ta bay bolbe haña e gloria ki rato mi ta dies repasa e lecturanan cu nos tin mi ta dies duna e cuanto lectura mas lo tin pasobra tin ora pastor ta scoge tambe. Pero meimei di e lectura nei, mas o menos despues di di seis, cinco pa seis, ta zona e Gloria. Anto cu al gran hubilo, henter e e misa ta vibra ora e Gloria ta zona pasobra tambe ta bin e belnan bek. E dushi sintimento cu bin misa awenochi den tur nos parokianan y na rond mundo ta tende esey. Kloknan ta zona. Sa, bo ta den un suidat, di repente bo ta tende klòknan ta bati, pero e ta anunsiá ku Señor a resusitá. Dus hopi, hopi bunita e anochi aki. No ta un anochi pa keda kas drumi. Anto asta ku na Boneiru e ta selebrá for di nuebe ora anochi na dos paròkia na Rincon i Antriol i serka nos na Playa San Bernardo ta dies or di anochi. Mi ta bon, mi ta anuncia fecha awor ki pasobra ki rato e oloshi no ta pordona, anto por ta nos ta lubida, nos ta lubida. Pero esei ta e momento cosnan cu nos ta bay haña, anto awe nos kier a papia un tiki riba kico ta sucede djasaba anochi den un celebracion di vigilia. Pero mi no sa cu mi ruman, mi ta mira cu un cuarta, mi tambe tin mi cuarta, cu nos ta habri tok un cantica di cuaresma cu a sona den varios actividad y den nos misanan durante cuaresma. Anto despues nos ta bini cu esunnan di final cu ta anuncia e restauracion. Bon, hermano ta bay toca y canta un cancion awor aki. Bon, hermanos, nos grandinan, nos antepasadonan ta duro pega na e asunto aki, no? Pasobra nan cu a cumpli cu cuaresma Masha masha bon mes. E tin hopi kos ku sa nos ta bai misa por ehempel sin sin bebe ni awa na derecho p'esei e bon bacha kamisa ku dashi ku ku nos grandinan ku nan bachi dus nos hende muhernan ku hopi hopi kos bisti anto Si, anto bo ta mira ku awendia misanan ta haña airco, ku bentana grandi, si. Pero antes nada di airco. Mi ta kòrda mi welo den prinsipio ora e ta mas yòn e lo bini hasta misa riba buriku. Imaginá bo ta nèchi bachá riba un buriku. Ya, mi ta tin e paparazzinan manera awendia tin tur hende ku un telefòn pa saka potrèt. Pero pero tempo mi hermano e e de burico ta de mes mes de motorcycle un dia. Pero mi ta acorda mi tata me cu mi tio ne nan ta skeire burico su curpa tene limpi tambe ne haci ora bo sali cu e burico burico ta na Y bo ta sinta riba su lomba mori papia cu bo ta sinta Riba sia, no? Riba sia di burico, claro. Nechi tu ya te facto bo tin. Lomba pe sia sinta riba. Ta masha cosa e burico ta manera bo bo bisti bo bachi pone bo sombrero bo tin cu bisti burico tur su cos ta. Ante burico tambe ta manera cu usa e ta cuminsa cana tambe su prome stap nan yen pikete. Hopi pikete. Pero pero un cos tambe tabata hopi e tempo ei tambe bistimentunan hopi paña cu cosnan ta tin hopi caimen di ral tambe den misa. Si si si. Pasobra no tin mai come nada. Na ora di ricibimento si mi ta acorda muchanan ta bira malo pasobra apenas un boca di awa nan por a dal mainda y lanta hopi tempran y come te despues cu misa caba. Danki Dios e misa na e temponan ta cuminsa pa e shetor ora di bel ricibimento of ochor hopi tempran. E solo no ta den fuerte asina. Mi sa cu mi ruman nos a dal un cantico cu ta conoci Si Señor, Si Señor. Anto poco poco nos a drenta den e ambiente di vigilia di Pascu di Resurreccion. Un, dos, tres, cuatro. Mi ta dal metro. Si Señor, si Señor, ay corda riba mi. Si Señor, si Señor, ay corda riba mi. Si Señor, si Señor, ai corda riba mi den reino celestial. Esun cu a sclama asina ta ta un bon ladron. Esun cu a sclama asina ta ta un bon ladron. Esun cu a sclama asina ta ta un bon ladron. Ken a roga Hesus. Si Señor, si Señor, ai corda riba mi. Si Señor, si Señor, ai corda riba mi. Si Señor, si Señor, ai corda riba mi. Den reino celestial. Si den paraiso lo bo ta cerca mi. Si den paraiso lo bo ta cerca mi. Si den paraiso lo bo ta cerca mi. I lo bo tin pas. Si Señor, si Señor, ai corda riba mi. Si Señor, si Señor, ai corda riba mi. Si Señor, si Señor, ai corda riba mi. Den reino celestial. Asina e ta bai Cinco coplete tin pero nos programa Sí, nos a no ta habri di sin manera aki. sí, e ta nos a Anto habri sino pa pa nos laga sobra ki rato un canticanan di Pasco ta mero sona. Pero sí, vigilia pascual nos a bisa cu cuaresma ta caba djobe santo bia pasa. Anto djawe santo ta e nochi masha bunita caminda nos ta mira cu e e parti esencial cu nos bisa e Eucaristia ta wordo presenta tin e labamento di pia cu e apostelnan 12 persona ta wordo scoge for di e den pueblo y nan ta sinta dilanti manera Hesus a haci kita su paña mara su cintura. I ku un serbete el a bai na su apòstelnan i el a laba nan pia. Hermano, promé, ki ki nifikashon esei esei tin? Ya, e ta imaginá ku Señor, ku Hesus ta ta bai pa laba pia di su apòstelnan. Ya, e ta un un bahamentu, laga bisa di bo mes, mustra ku nos mester ta humilde. Anto ku e ta Señor di señornan, anto e ta laba pia, e ta kuminsá ku Pedro. Anto einan e promé konfrontashon ta bini kaba. Pedro a bisa, Abo, Señor, laba mi pia. Anto Señor ta splik'é ku tende ki ta un kos ku nos tin ku kumpli kuné, ku nos tin ku hasi boluntat di Señor. Mi tin ku mustra bosonan fuera di e pan ku biña ku el a kibra, el a duna nan, pero ku nos mester mustra otro e amor di prohimo y nos mester carga cu otro, nos mester laba otro su pia. Anto e tempo ei nos no ta tin nechi sapato cera cu meña cu tur eseinan, ta sambarco, sandalia, ke men pia ta tur na tera cu cos ei. Anto cu Jesus ta tuma su tempo pa lab'é, nos ta corda Maria Magdalena tambe cu a laba Jesus su pia cu cu zeta perfuma, anto seque cu su cabei, pues e ta un sistema di mustra cu Nos mester ta humilde ku nos nos rumannan, duna mustra amor i kariño. Nos mester karga ku otro su den situashon, si ta un situashon familiar familiar, kolega, pero karga ku otro, pordoná otro. Anto ora di Pedro a komprendé e lokual ta sosodé, ku el a bisa Señor, awel, Laba mi fe cabes te pia anto no Jesus Jesus a bisa tende ke ta bo pia ta importante ke men claro baña nos mester nos mes mester baña ora nos bin pa e labado di pia lavatorio ahi nos ta bin di limpia anto pero e pastor ta pasa e ta laba uno pa uno e discipulonan ku ta scoge pues e ta un bunita muestra Di amor pa pa otro no anto ku no ta pasobra bo ta hefe ku bo no por bira yuda un ku ta bou di bo dus tin hende mas mihor ku a por a laba pia di di Pedro ku ta Hesus anto el a laba tur esei ta parti di e djaweps pero manera mi a bisa por ehempel tin e e gloria ei ku henter kuaresma no a sona anto ku ta wordo kanta toka. Den e momento cu Gloria caba ta para tur instrument, lo bisa cu electrico eigenlijk tur instrument. Anto bo ta ripará ku e kor ta sigui kanta, nan ta bisa a capella, no? A capella. A capella, ke men sin instrument. Ta reina un silensio, misa ta kaba tambe den den silensio. Dus e tin su su seremonianan hopi bunita. Nos ta mira ku antes e tabernakulo kaminda ta warda e sobrá di e hostianan konsagrá. Tabata directamente patras di altar, ki men debou di e cruz, mi ta papia di, eigenlijk tur misa mes, asina ta ta, na pia di e cruz te tin e tabernakel, pastor ta warda e Santisimo, e hostia nan sa consagra, pero e dia djaweps si, si ainda e tabernakel ta tras di altar einanan, na e hoofdaltar, anto nan lo wòrdu transportá pa un tabernakel di, kon bisa, temporal. Ta wòrdu nechi trechá na banda den e misa, anto ainan pastor ta karga tur e, nos ta yama esei siborio ku ta karga e hostianan, e ta wòrdu hibá den un proseshon pa e tabernakulo ousiliar. Pero awor aki dor ku Casi tur misa, si, si, nos tur nos parokianan tin un kapel, tin na banda tin un kapel caminda e tabernaculo tra, cu men ora bo drenta misa cu nos haci señal di cruz pasobra bo ta mira directamente riba e tabernaculo, pero ya e no ta atras bou di e pie di cruz, pero e ta den un kapel apart. Dus no tin e ceremonia di carga hiba tur e ceborinan den e na. Of di e tabernáculo pa esun auxiliar. Ta pakiko e cambio? Pero e ta, ya, nos por bisa pa mas respet, anto no ta tur misa si bo bai na paisnan grandi, ciudadnan grandi te ainda nan tin e tabernáculo enanan, pero e ta mas pa e momento di adoracion cu tur eseinan. Ku nan hopi biaha dja ku nos djaweps ta eksponé Santísimo, signifiká ku bo sa bo ta poné den un kos bunita asina ku nos ta yama mostrans, e kurpa di Kristu. Anto henter dia e ta para einan ariba e tabernákulo pa hendenan bini pa adorá. Pues esei esei ta pa hendenan por yega mas fásil pasobra normal normal no ta permití pa niun hende subi, nos ta yama e parti e presbiterio kaminda pastor ta selebrá e misa. Un hende komun no ta pasa einan rònt di altar. Bo mester ta un sirbidor òf un lektor por ta yega te einan, un akolito manera den kaso ku mi ta. Dus un par di hende ku ta indiká so ta pasa move rònt di altar. Den e área ei. Den e área ei. Pero e mesun momentunan tambe e kambionan a bini, e kambio a bini tambe ku e pastor a bira kara pa santu. No, no. Bo por bisa esaki a bin hopi último. Por ta e ta parti si di esei, pasobra esei foi di aña 65 a bini e cambio ei despues di Vaticano Segundo cu a dura un par di aña, enton termina 65 a bini e cambio. Na Antillas aki na bo por bisa Antillas di antes e cambio a drenta te aña 70 nei cu a cuminsa trece e cambio cu pastor a kita fe di latin. Ki meni a bira kara pa pueblo, hasi misa. Antes e ta para atrobe ne dilanti e tarbernakulo, anto ku lomba pa e e presentenan, e parokianonan. Anto tur esei mi kambia, dus nos ku ta hasi misa antes, mi a kuminsá nèt den temporada di seis sinku, mi ta hinka rudia riba e trapinan aya na e hoofaltar. Si, na e hoofaltar. Anto ku tin kosnan komunion bo mester bai sinta bai hinka rodia na e bankinan di komunion, man bou di e paña blanku, habri boka saka lenga, anto asina bo ta risibí. No, no, si. Pero pa nos por bai un ratu, dese esei danki pa e pregunta dikon pasobra e ta parti di Djaweps Santu, anto lokual si ta bien serka ora aki ku ora misa kaba Djaweps Santu, Pastor ta pasa ku un proseshon, proseshon ta kaminda bo ta haña e belanan ku e Santisimo, e sirbidornan ta kanta den proseshon, pasa den misa i ta trese e Santisimo pone na altar. Anto esei ta keda te mas o menos tal di dies, dies or di nochi pa adorashon. Anto despues ta resto ta kita i bo ta mira ku ora e altar ta bira bashí. Ora ku ta tur paña tur kos ta bini un ya esei djabièrnè santu nos ta bini kria riba e dianan bo ta mira ku ora bo yega misa ku normalmente e altar ta bashí e pastor ta kana drenta e ta kai drumi abou dilanti di altar. Sirbidornan ta keda para rond di dje of nan por hinka rudia. Anto esai tambe ta un muestra, bo bisa ta ki falta e pastor, de repente el a kai durmi abou. Pero e ta, si, e ta un muestra di di humildad anto ku mustra ku ta Cristo e gran hefe, bo bisa sacerdote riba tur sacerdote. A muri. Esei ta sosodé na tres or di atardi djabièrnè ku pastor ta kai durmi abou. Na momento ku ta ta pone bíblikamente ku e ora ei di tres or di atardi ku Hesus a bisa ta kumplí, anto el a muri na krus. Nos sa ku el a dura for di nuebe or di mainta te ku tres or di atardi Hesus a keda bisa bibu na krus. Ku tur e kosnan ku ta pasa na krus, su agonia, ku nan ke kibra pia di Hesus, nan ke hasi tur, pasobra nan ke pa hendenan muri. I e ta un morto masha kruel, no, ku e romanonan tabata praktiká. I nan ta kibra pianan pa dado momento, so si bo no kibra pianan e bo ta dura largu ku e solo, ku e set ku eseinan pa bo muri. Dus ora bo kibra pianan bo ta kita tur e sosten bou, ora bo ta mara of bo ta klaba ariba, anto ta un agonia no. Anto pa bo wanta e dolornan bo ta dispres riba bo pia, ku bo pia tin un steun bou di dje. Anto bo ta hisa pa bo hala rosea. Pasobra dado momento ni rosea bo no por hala mas. Anto nan sa esei, anto ora nan ta kibra bo nan bo pia, nan bo rudia, nan ta kibra nan, modo ku mas lia bo ta bai. Si, mi ta papia masha fácil, pero es un kos sumamente doloroso. Pero ora a yega serka Hesus, Hesus ègt a muri ku esta Pilato i tur a keda un tiki sorpresá ku dikon lia Hesus a muri. Promé ku nan por a kibra su pia. So ora nan yega na Hesus ya nan ripará ku el a muri kaba. Anto ora nos ta mira parti esensial tambe di Biernes Santu ku e soldá romano ku e ta bini e ta hinka e. Pa sigurá. Si, e no a kibra pia pasobra bíblikamente atrobe Tin pelicula bo ta mira hasta nan ta consulta den escritonan ta kico tin pasa awor. Anto ke ta scribi cu lo no kibra pia di di Jesus esun cu ta lamchi mesco cu e comemento di lamchi cu mi ta mi ta salta di un pida pa otro cos pero ta djis pa comprende e esencia cu e lamchi cu nan a come prome cu Nan mester sali, mester ta un bestia hoben, anto sin ningun defecto. Nifica cu no tin mas nan ta kibra. Anto locual nan ta haci, nan ta hasa e lamchi, anto come sin e weso nan ta kibra. Anto e ta bay relaciona cu Jesus tampoco no tin mas ki kibra su weso. Jesus ta e lamchi di Dios cu a bini pa pa salba nos. Dus tampoco no ta kibra Jesus su su wesonan. Pero si ta pasa e lansa, anto e lansa ta bai toka nat na e kurason, anto kiko ta sali? Awa, sanger i awa. Ke men ta yen di kosnan ku bo bisa ku ta pasa, bisa ku ta mustra kiko ta bai bira. Kiko, por ehèmpel, e sanger ku e amor, e pashon, anto ku e awa, e boutismo, dus e sanger. Ku Hesus a drama sanger pa nos. Si no, no ta tin e nesesidat pa el a pasa dor di tur e kosnan ei. So, e ta yu di Dios. Pero tòg el a, el a muri na krus. Anto e sanger i e awa bo ta mira tambe na, ta un forma di mustra kon nos Eukaristia, nos iglesia ta forma, e base ta riba Eukaristia, kibra riba e misa. Anto ku na dado momento bo ta haña e e pan i biña ta bira kurpo i sanger di Hesus. Ku men kada bes ku pastor ta hasi konsagrashon, di manera un otro ripitishon di e sakrifisio riba Kalvario. Kalvario kaminda a krusifiká Hesus. Sí. Hermano, e, e, e informacion ta sumamente importante, pero ta cuanto hende ta na altura di esaki na awo? Awe nos a, nos aki na porta, nos, nos Ja. oyentenan ta, ta siguié, pero hopi hende cu ta bay misa Ta bon, mes, sí. No ta por ta, para ketu, no ja. Ki ta ta para pasando? ketu na tur e, e lokenan. Detaye. Bueno, nos ta, um, Nan ta bisa palabra suponé, pero nos ta spera ku nos iglesia mes ta presentá esakinan den e nochi di informashonnan i a charlanan. Tin hopi kos ku nos nos ta paresé na un iglesia, anto nos no sa. e origen di kosnan, e base di tur kos. Si bo drenta un un organisashon bo ke sa ta kon la kuminsá, no? Exactamente. Pero pero antes, si mi por interrumpí, pero antes ku bo tabata na katisashi na skol, bo ta tende tur e detayenan aki. Anto nan tabata komo komo ku bo ta un mucha, e pastor ta trese un poko kuidadoso, no? Sí. Trese Manera bo a trece awor y bo como hende grandi bo ta mira con con cruel e cos ta. Sí, e ta cruel manera e pelicula mes cu nos a mira di Jesus ta cruel, pero pero cu la pasa e ta duro, Jesus a wordo golpea, hinca sumpia den su cabes, bo sa, echt humilia. Sí. Anto despues pone carga su cruz, ke men nan por a kai riba e cruz pone riba seru di Golgota. Dikon e mes mester a carga su cruz? Anto ta kai tres bia. Ke men ta un insulto, un abuso. Hendenan ka kanta Biba Rei di Rei David, Yu di David. Anto anto mira anto awor aki nan ta nan ta hari kon Hesus ta sufriendo bai te na e Calvario cargando su cruz. Esei ta e e bisa ya nos ta hende pekador i nos ke sa ku ta nos mes ta dikta sentensianan. Nan a krusifiká Hesus pasobra nan tabata rabiá kuné, pasobra e no a segun nan e mester a bira nan rei, ke men di nan salbador, pero politikamente mester a yuda nan tumba e gobièrnu romano. Pero ora nan a mira ku Hesus no a bin pa esei, anto ora e kos a bòltu. A bira kontra dje, no? Sí, a bira kontra dje te ku nan a plania kon ta bai kaba kuné. Un fayo ku el a hasi, esei ta e fariseonan ku tur e sabínan ei, nan ta buska un fayo, pasobra bo mester bin ku un prueba kla pa e, por ehèmpel, pa Pilato, pa nan por husg'é. Anto bin ku kiko ta. Asina mes Pilato ora el a investiga, si el a laba man si a bisa mi ki falta nada. Ta kon boso ke kom. Si. Asi loke boso a pensa ku mester hasi kuné. Si, si, pero si ora ya e ta yu di Dios, e ta kiko, tur eseinan a bira komo e ta bisa ku e ta yu di Dios, ke men di mi ta lanta, boso a destruí e tèmpel ke mi ta lant'é den tres dia. Ta su kulpa ta ke men di boso dera mi, mi ta resusitá. Anto, pero realmente nan no haña un bon prueba. Besei Pilato laba man bisa ke eiklo mi ta bai kondena un hende inhustamente. Sí. E ta yama ki ta blasfemia, Sí, sí, so e ta sí, bin sí. yama su mes. Sí. Sí. Ainda ora Ku no ta. el a pensa un bon trik e di, ok, mi ta pone ta fiesta, boso tin mas laga un un prisonero liber. Sí. El a pone homber banda dje di, ojalá nos skohe Hesus. E mayoria grita ku ta Hesus nos ke liber, pero nan kiko nan grita Barabas. Mas des tur manera Pilato ta un homber. Ma te ainda nos asina hermano. Te ainda no. Si te ainda nos ta proba asina ku net nos ta bai nebe banda ku ku un mester bai nos ta di kon. Exactamente. Ya, e nos ta keda debil. Ya, e kos a kuminsá manera nos a papia den otro programa fe di di Adam ku Eva ku tur esei nan bin skogensia bon i malu. Dus, pero Dios a traha nos tur perfektamente bon, bon, ya. E mundu tabata bon trahá, pero ta nos e hende ku a kuminsá kana e kaminda robes. Ku ke sa ku ta nan mes ta Dios. Dios a bisa nan tende ke no mishi ke palu ei. Tur e otro palunan, henter un un paraiso boso tin. Dikon pero nan a pretende ku ta nèt? Esei nan mester mishi kuné. Dikon? Pasobra e kolebra ku a move den paraiso a pone nos tur kai den tentashon. Anto ku Hesus mester a bini eigla pa pa hasi esaki, no? Pa kumpli tur esaki el a kumpli ku ku boluntat di su Tata. I tur kos a bai perfektamente. Si bo lesa e Beibel, for di dilanti te patras, Esei e historia di e djasabra anochi ora nos ku yega nos a yega na djasabra ku ta konta e storia fe di prinsipio te te awor aki fe di Éxodo ku nan mester a prepará pa sali. Hesus tambe a a invitá su apòstelnan pa bai kumpli ku e e e pasha ke men di e Éxodo e salimentu fe di Egipto. Tur hudiu ta selebrá esei. Hesus tambe ta un hudiu, no? Dus tur apòstelnan nan ta hudiu, dus nan ta bai kumpli, nan ta bai Herusalèm pa selebrá e fiesta grandi di Pesach, e Passover, ku nan a sali for di Egipto. Anto tur esei a bai, el a bai purá, dus tur esei nan ta in e lamchi, nan tin e sanger, e tempu ya e sakrifisio ta tuma lugá ku hopi. sanger, e karnénan ku nan mata, e bestianan ei ta wòrdu ofresé komo sakrifisio. Pero awor aki ta Hesus, e sanger, ta e lamchi ku ta wòrdu ofresé na Señor, no no e bestianan. E tempu ei nan ta masha hopi bestia ta muri pa nan kumpli ku e sakrifisio. Ke meni ta un merkadeo kuminsá un bendementu di bestia den porta di tèmpel, ganamentu di sèn. Ma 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 nan ta concentra mas riba carne, cabrito no, cabrito con e. Bo ta mira nan cu nan tin hopi carne pasobra ya e atrobe e e e conexion di e lamchi, lamchi di Pascu anto cu Jesus. Cu Juan Bautista bisa ate lamchi, ya ate lamchi di Dios cu ta kita pica di mundo. Dus esai ta e Bijbel atrobe e palabra di Señor. E ta, e ta, e ta puru, e ta bèrdat, ta asina manera kosnan ta skibí for di ántes, for di profetanan. Ya, si bo ta komprendé Beibel bon, tur esnan ku ta studioso, ku por a pasa dor esei, ta komprendé ku e kos ei ta míles di aña promé ku el a sosodé, ya e tabata anunsiá kaba. Ku un profeta Isaías ku a biba hopi añanan promé ku Ku Hesus por bisa tende ku esaki ta bai pasa, esaki ta bai pasa. Tantu di Maria ku lo bai duna lus i ku Hesus tambe lo bai sufri asina aki. Dus tur e kos den biblikamente ta pone. Ta pone adelantá kaba. Si, pero ya ta pa bo komprendé tambe. Dus, pero Hesus mes a lesa for di buki di Isaías. Pa bo mira ya tur kosnan tabata skibí kaba Hesus mes ta bai den tèmpel e ta habri e ròl di Isaías ta lesa. Dus e ta interesante ku. Pa nos por pasa dor di nos Bijbel, anto comprende cosnan y ya, no ta tur cosnan se comprende, p'esey nos mester yudansa di un sacerdote, di un pastor. Nos mester bay na un misa, nos por sinta den nos cambra, habri Bijbel, dilanti pa altar, lese, manda un buki, a finalmente nos no comprende nada. Ferfelu. Si, nos ta keda cu ta manera capitulo, ah, e ta interesante, ta bay pa capitulo dos, pero nos ta mira ningun conexion. Tok ora nos bay misa, E lecturanan ta asina bon scogi den tres aña nos ta lesa e ciclonan A, B, C, ta asina nos lecturanan ta parti den nos misa catolico ke men ta pa loco nan ta coge un lectura ay mañana nos a lesa esaki nos a lesa Juan nos a lesa Mateo no e tin un ciclo e ta bay na un culmen manera awor aki tin e lecturanan di vigilia. E ta e ta bai un culmen. Bo ta cuminsa den Testament Bieu, excepto kico nan a haci cu nan a sali pura e e Farao a manda su capitan cu su garoshinan pa despues pa para, pero ya ta lat, pasobra nan a yega te na e laman laman Corab, nan ta pasa dor di dje. Dus e ta un cos echt pone pa Dios mes, ta asina ta skibi, e ta worde skibi, anto e ta bai Culmina te na e final. Sí, pa bo comprende bo mes, e mester ta den secuencia cronologico y anto pasobra bo bay Maloco. Maloco y anto. Dicon mester a pasa door di e awa, laman, pasobra atrobe nos ta yega na e sacramentonan cu Jesus a bay laga pa nos, por ehempel e bautismo. Ke men di e bautismo ta e picanan cu bo ta ta wordo laba for di dje. Ki awor ta bisa kico un mucha chikito por tin peca ta wordo batisa for di chikito. Anto nos grandinan si nos ta nos cay den tentacion nos ta peca tur dia. Pero nos sa cu ta door di e mesun Adam cu Eva aki nos ta nace cu e pica mortal no. Ta pesey mucha ta wordo libera for di chikito for di esey. Pero e temporada aki tambe hobennan y hende grandi tambe ta wordo prepara pa bautismo. Pasobra e nochi di vigilia aki tambe ta un parti cu ta batisa, ta batisa muchanan of hende grandi cu a prepara durante e temporada aki di di cuaresma, nan pasa henter un temporada di preparacion pa batisa e djasaba santo aki. Pasobra nos ta bay ora na e kico nos ta bay mira ora nos bay na vigilia awenochi. Nos ta mira ku tin un kandela sendé, ya, dilanti misa, na banda di misa, tin tin misanan ta patras di misa, tin un un fogata, un kandela, un, ya. Bo ta kere ta bon, pastor ta bai decha un barbecue, si. No, ta pa sende e bela di Pasku ku ta e lus, e ta kuminsá pafó na un kandela, ya. Anto e kandela ta for di e sei pastor ta tuma un e karbon of e ta sende bela na e kandela ei. Ta puru e naturalesa ku di e kandela ei ta se sende lus. En tur kos ta den skuridat. Einan nan bo ta haña skuridat ke klaridat. E bela, e sirio paskual, e bela di Pasku ta drenta misa, ku pastor ta bisa lus di Kristu. Deo gracia, nos ta gradisí Señor pa esei. Anto ora e belanan di tur e parokianonan, hendenan ku a bin misa e anochi ta wòrdu sendé. Anto bo ta haña ku e misa ta iluminá ku e lus di Kristu, pasobra e misa ta kuminsá skur, ke men mas o ménos skur pasobra tin hende grandi tambe den misa, hende ku mester por mira algu unda nan ta bai sinta, pero e tin un skuridat sí. Pa e lus di Cristo ta prevalece, ta mas skerpi riba tur otro lus. Anto esei pastor ta ripiti tres bia canando, drentando e misa, cu esaki ta lus di Cristo. Anto si nos wak e bela cu locual el a haci pafo, ta hopi interesante tambe, e bela tin algun signo marca riba dje. Bo ta cuminsa bo ta mira A cu Alfa y Omega, e signonan. Alfa i Omega ta nifiká prinsipio i fin. Dios. Anto tambe bo ta mira e e aña ku nos ta den. Por ehèmpel, ora ku bo ta mira binti 26. Anto bo ta mira ku pastor ta hinka algun pen, den kaso ta Meneer Kruidnagel nan ta. Anto e tin sinku di e e e kruidnagel ei, nan ta nan ta marka e sinku heridanan ku Hesus a wòrdu kousá. I men ora nan klab'é na krus, man ku pia ta kuater, anto kurason ta sinku. Sí, hermano. Tin un oyente. Oyente, bon dia. Bo ta den aire. Moro, bon dia tur hende presente den studio ei. Bon dia. Felis di fiesta. Igualmente. Mi ta kier a puntra Celia un pregunta. Ta dikon pastor katolikonan un ta nan un ta kasa? Dikon nan ta kasa? Sí, esei su mi ta kier a puntra. Lo tabata bon si nan a kasa? Ami mester tabata, Dios mes a bisa bai i traha famia. No n'e sacerdotenan. Bon, mi ta mi ta trata na splica. En principio berdad den iglesia catolico si bo bai na principio principionan e e prome shen añanan anto e e sacerdote gran sacerdote e e prome discipulonan Pedro nan ki tur tabata casa. Anto ora Hesus a pasa scoge nan, nan a bandona tur cos. Famia ku tur. Tur kos. Reda boto keda kantu di Lago di Galilea, pasobra ta un mishon. Ta un mishon. Ke men di ku ora mi hermano bisa oke mi ta skohe pa boto, bo bisa tende ke mi ta mi ta proba modo di keda na tera tò. No, mi bisa ta boto bo ta bai, boto bo ta bai. Den boto bo ta bai. No, pero nos tin tendensia di Nos a scoge, pero nos a keda den dos. Nos ke keda gosa di mundo tog e banda, pero nos ke bai bai adora Dios tog, bai haci mision cu Dios ta yama nos p'e. Ta p'esey tin fracasonan, berdad, den iglesia caminda tin cu a wordo ordena como sacerdote, pero nan no a comprende nan mision. Nan ta keda tog e deseo carnal cu dicon mi no tin un señor, un hende muhe. Anto ora A yega na dado momento den siguiente sinku o seishen aña di iglesia ku Vatikano nan ta bini sierto kompromiso, pasobra nan ta tene nan reunionnan, ora tin un kos den iglesia nan ta yama un konsilio, anto den konsilio ta kasi bo bisa ta vota, anto ta bini e asunto di selibato. Si bo ke bira saserdote Ofresé bo mes totalmente na Señor. Bo no por forma famia, ya. Dus, Masha duro si, hermano. Mi no sa ku, pero bíblicamente, meneer no ta bisa, bíblicamente ta skibí, Pablo tambe, sea bo ta esaki òf esaki, bo tin ku skohe. Ora nos ta usa e partinan di bíblicamente òf ta bisa iglesia tal, bo mester, bo mester habri e Bijbel kompleto, bo mester papia E puro berdad tambe cu. Nan sa usa un dicho ta bisa un cachó den cuatro pata pero den un camino e por cana. Nos ta comprende no pasobra mi por imagina mi ami como pastor cu mi casa cu mi yunan cu tur e problemanan den cas nos nos sa e tareanan cu un sacerdote un un parroco un pastor di parokia cuanto tarea e homber aki tin den su parokia pa cumpli cune ya sea cu nos tin un problema familiar nos tin un hende ta muriendo. Nos tin tantu kos, yen di kos, e pastor aki por pone su kabesa ku sinchi pa bisa oke ta drumi e ocho ora ei, ta den un ratu ora hospital a yama e hende bati na porta, mi tin un problema, mi a kore ku mi fe kas, mi tin hamber, dus i anto e tin ku kumpli ku su tareanan komo pastor tambe, hasi su misa, konfesá hende, kasa hende. Batisá, bo ke pa bo bendishoná su kas. Anto ora e señor ta bisa, Sí, pero mi mester bai kumpra kos awe. Tur di kos. E yu tin problema na skol. Te ki ora shon pastor ta yega skol pa wak e yunan? E yu tin kentura. Mi ke mende e un responsabilidat grandi ku nos no ta komprendé kuantu kos un saserdote, un pastor ta pasa den dje. Lokual nos mester hasi resa pa nos pastornan pa nan keda fiel. Pasobra. Ta hendenan ta, no? Sí, Claro. e Tambe ta temporada, mira, no? hendenan ta, pero e temporada ku bo ta pasa na seminario, e preparashon, e ta largu. Ke men ta yega momentonan ku teina bo por skohe. Sí. E karni ta keda débil, bo mira ora bo ta den seminario. Teina bo tin deseonan pa bai e frei ku bo laga atras i ku bo Sí. kibra. Di modi asi. Ya. Sí, bo por sko, bo ta skohe. Skohe apel o pera. Sí, bo ta skohe, bo ta bisa tende ki no, e kos ki no ta pa mi. I mi ta preferá di sali awor aki, no ora mi a wòrdu ordená. Ku mi ordenashon, bo a kai drumi abou, bo a ofresé Señor bo bida, anto di repente tòg e tentashon ta bini dilanti. E karni ta débil, sí, bèrdat. Anto ora di nos ta bisa orashon, pastornan hopi orashon pa nan, nan ta den hopi soledat. Anto carni ta debil, pero si nan tin un vocacion, p'esei ta un vocacion. Anto un cos bo ta bisa tende cu mi ta traha aduana, mi ta traha polis, bo ta ricibi un salario, ok. Anto dia mi ke mi ta bisa no, of mi ta ekinana, mi ta bula afo, of na dia nan core cu mi. No, esaki ta un yamada, un vocacion cu bo ta haña. Anto si ta un vocacion berdadero, bo ta keda. E ta conta personanan tambe ta conta. Ta Pero un, e ta ta un tin desishon hopi duru E ta kontra duru. naturalesa di un hende, no? Nan ta, e pueblo ta kere, of nos ta kere, nos tambe ta kere ku ya e mester di un hende muhé pa e biba felis, pa e tene su kosnan, su yunan ku tur eseinan di tin herensia. Awor imaginá ku ta ki herensia pastor ta bai laga atras. E ta bai bende misa, e ta bai parti entre su yunan. Ta ora e e mishon e kaba na e parokia ta bai tin bai. Su manera a bin ku su maleta, so su maleta tin tur mas bai. Kiko ki herensia pastor tin? Awor no ta bolbe bek treshen aña i ora despues di Cristo e prome añanan pastornan, obisponan nan tabata tin propiedat. Sí, no? Hendenan ku ta bira saserdote, papa, obisponan ei ta hendenan ku tin moda. Anto e lokual nan tabata hasi reparti esei. Por ehempel pa iglesia, nan ta duna iglesia. P'esei iglesia tin Vaticano, tin tur e misanan gigantesko, pasobra ta famianan ku moda a hasi esei. Dus, pero despues poko poko nan ta pèrdè tur esakinan, nan bisa tene ki ta un kaminda bo por kana, bo por kana den rikesa, anto bo ofresé bo mes pa Señor. Dus mi ta mi a trata di splika ku e sistema no ta bai te na momento ku A bini un bin un konsilio atrobe, anto a bisa ok, nos tin kibra ku e selibato pasobra nos pastornan ke ta kasá tambe. Anto bai wak kuantu iglesia lo lo Bai di akuerdo. No, lo lo keda eksistí. Hesus a kana semper su so, Hesus a skohe su apòstelnan. Klaro ku ta tin hende muhénan ku ta sirbi nan rònt, pero ku Ku e intenshon di sirbishi, di sirbishi rònt di nan. Hesus no a tin djes dos apòstel so, ta tin henter un kuerpo ku ta ku ta yuda nan, ya, ku ta karga ku e e tarea ku e apòstelnan ta tin. Pero nada di hende pegá. No, no, esei ku tur e pelikulanan tur ku nan a traha despues. Ku kuent di Hesus a tin yu Sí, sí, Maria Magdalena. Bo tur e tur e storia. La nos por traha kualke storia fantasia bai konta ku nochi luna yen. Tur esei na. Pero pero ya, pero ta keda e nunka mi wak armado a hari ku smak asi di aki. Luna yen hermano. Mañan anochi ku luna yen ta kumpli bintidos aña nos a nos tin ku felisita nos hendenan nan. Sí. Manuel, mi ta bolbe bek na e e lokual e pastor ta hasi ku e bela. Bo ta mira ku e kruidnagel mi a bisa ku e sinkunan, ku ta e sinku heridanan, ku e ta e ta kuminsá, dus e ta pega e sinkunan, e ta e ta bisa e sinku palabranan aki, pa su herida santu e ta pone promé i glorioso e ta pone di dos, tres e ta bisa mara Cristo nos Señor. Kuater ta bisa protehá nos i warda nos. Sinku bia e ta hinka un kruidnagel, anto ku un órden ku iglesia a stipulá den e bela. Anto e bela ta wòrdu sendé manera nos a bisa, anto tin un proseshon ku e pastor ta bisa Lus di Kristu, nos ta yama. Danki na Dios, Deo gratias, manera mi a bisa na latin, pero danki na Dios, e pueblo ta kontestá tres bia, anto tin e nan ta bisa un ora misa kuminsá, ora nan drenta misa ta bini un eksoltashon di alegria, un parti hopi importante tambe por ta nos no ta fika riba dje ku ta trese esei un proklamashon. Di e resureccion, no? Sea un diacono o pastor mes ta receta, tin ora ta wordo canta. Dus, despues bo ta sigui cu tur e lecturanan cu nos a bisa, cu ta bay papia di e creacion, ta papia di bunita forma cu ta yega te caminda nos a bisa cu Jesus a resucita. E evangelio, pa nos bay lie, ta papia ora di e. E resurreccion cu e hende muhernan cu a core yega na bay pa balsema curpa tur esainan ta mira cu e piedra ta kita. Angel ta bisa nan cu e no ta akinan, el a resucita. Anto cu tur e guardianan cu ta tin cu ora bo nan a pidi pone guardia pa nan horta curpa di Jesus pa tur nan sa tur e lecturanan bon bon cu Jesus lo resucita despues di tres dia. Anto dor di esei nan a pidi Pilato pa pone guardia. Ku tur e guardianan ei. E disparsé. Sí, Hesus a bai sali tòg ku un angel ta presentá, bisa ku e no ta aki nomas, el a resusitá. Dus, bunita lekturanan i manera nos a bisa na e gloria ku ta bini, ta toka tur e bèlnan atrobe. Anto e alegria di Pasku ta ta resoná hopi bunita. Anto despues na dado momento nos tabata tende e kantika ku hopi dia nos no a tende, ku ta e Aleluya. Hermano ta bai toke? Bon ya, e mi por toka e Aleluya ku nos por ta ku usa bo tin asina tantu bo tin kantikanan di Aleluya masha bunita mes. Skohe uno. Si, mi ta. Nos corta canta. Aleluya, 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 aleluya. Esei ta un di aleluya. Aleluya tin un hopi, tin un hopi forma pa ta kanta aleluya, pero nos ta sumamente kontentu ku ku Hesus a resusitá. P'esei mi ker a dis pa kibra e papiamentu tiki ku John ta kompañá mi, nos ta kanta Glorioso for di morto. Glorioso for di morto, Hesus a lamanta, Ta keda den sepulcro, Su pañanan doblá. Di shelu angel santu. Ta den su graf sintá, di alegria tin den shelu, nos Rei a triunfá. Biba triunfador Hesus, ku a vense fierno pa su krus. Esaki tambe tin mas complet, pero nos ta laga e tei nan ta pa mira cu nos ta contento cu Señor a bira nos Salbador, no? Ke men di hopi bunita cu nos por canta aleluya, nos por canta glorioso for di morto. Anto Pascu nos ta hendenan sumamente contento, no? Manera nos a bisa awenochi misa na playa ta dies or, na Antriol y Rincon ta nuebe or di anochi, e vigilia. Durante e vigilia tambe tin e celebracion di e awa bautismal. Nos sa cu tin dos awa, tin awa pa bautisa, batisa e muchanan of hende grandi. Tambe nos tin e awa cu ta pastor ta bendiciona cana rond, awa bendita cu ora John pidi pa bendiciona su rosario, su renchi, su kico na ora di casamento, pastor tin un awa bendita, ora bo cumpleaños bo ta para dilanti bo ta haña e awa bendita. Pascu grandi ki pasa recepcion pastor ta pasa normal den misa bendiciona tur hende. Dus e dos e dos awanan ei ta wòrdu benshoná, tantu e awa bendita komo e awa boutismal. Ya, e awa ku ta pone na e fuente di boutismo, kaminda ta bai e muchanan batisá, i esun chikitu ku pastor tin pa bendishoná nan tur. Anto tin un letania, tin tur e seremonianan, e ta baya tambe bela Di Pasku grandi ku nos a kaba trese dilanti, anto e ta baha e beli tres bia den awa pa bendishoná awa. Ke mende seremonianan awenochi pa nos no pèrdè. Tantu kos tin pa nos mira, pa nos nos mira kon grandi tur lokual Señor a hasi pa nos ta. I nos ta renobá nos boutismo manera mi bisa. Tin ora tin muchanan pa batisá i tin ora ku no tin. Den kaso ku tin dos manera. Pa batisá tin un manera ku bo ta pone un fuente, un barí, anto mi sa ku bo sa yega mira ku pastor ta kue yu chikitu ta baha den awa. Chon yega mira esei, hopi impreshonante esei tambe ta, no? Anto e forma normal ku bo ta pone bo kabes, anto pastor na nomber di Tata, di Yu i Spiritu Santu. Esei ta palabra ku mester usa pa batisá un hende, un. Un persona. Anto esun mas extremo ta ora cu ta pasa baha e mucha den e baril di awa y se tres bia e mucha ta gewoon e ta cera su cupa e ta tres bia hermano completamente bao di awa. Pues esaki ta pastor otro locura atrobe pero ya tin dos inmersion tin dos manera pa bautisa anto hopi bia nan ta bisa nos y con catolico nos ta batisa mucha chikito asina. Anto Hesus a bai wòrdu hinká bou di awa dor di Juan Boutista. Si tin algun òf di otro religionnan ku ta hasi ainda na laman, no? Sí, sí. Pero oyentenan, pero esei ta formanan ku ta permití den nos iglesia katóliko ku e awa chikitu e yu su kabes. Anto ku e bela di Pasku atrobe para na banda, atrobe nos a yega na e bela di Pasku ku awenochi Ta wòrdu inaugurá e lus ku ta Señor Hesus. E bele tambe na ora di boutiso e ta sendé, e ta pone bou di banda di boutisterio. E ora te dando momento pastor ta bisa bo ki ta parti di lus, anto bo ta haña ku e padrino ta bai na e bela di Pasku ta sende Pa e bisa mantené lus ki sendé den bida di boso iha òf boso yu. E idea ta bo batisá, anto despues di siglo i siglo bo ta mira. Si no, bo ta bin bèk, bo a lubidá mes. Bo tin un trabou pa hasi. Despues bo ta batisá, anto nunka mas bo ta bolbe bèk. Mucha te ora kisas el a risibí konfirmá òf el a kasa. Anto tambe e bela di Pasku ta wòrdu sendé tambe, e por wòrdu sendé, normalmente ta pone asi ora di entiero. Tin dos motibu, ora di nasementu, boutismo, anto na final tambe. Pasobra bo ta konfia den Señor, bo ta bo ta bo ta spera ku un dia bo ta resusitá, di manera Señor a hasi. Ta p'esei e bela di Pasku ta un hopi importante. Asina nos a repasá eigenlijk e lokual ta e pasa awenochi, e vigilia. Nos ta sumamente kontentu, mi a bin ku un awa di bendita, esaki ta pa mi hiba awenochi na misa. E no ta awa bendita e, so e ta bai bira awa bendita ku mi a pone mi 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 palma, e palma ku nos a haña Palm Sunday ku nos a kuminsá Semana Santa, mi sa ku nan ta mir'é, pero e awenochi tambe bo ta bini ku bo bòter di awa. No compr'é na supermarket pero yena e boter na bo cas. E mester un awa cu a caba flota for di un cranchi. Di men tiene ta core bay supermercado bin cu sorbo abe tapa ainda hende ta e ta seya e ta crack. Esey no ta e awa cu bo mester trece na misa. Bo ta yena e awa cu bo boter di awa cu si bo usa caba anto trece. Di momento ku ora pastor a kaba hasi tur e seremonia mi a bisa di e bendishonamentu di awa, e resamentu over di awa, anto e ta pasa bendishona tur e bòternan di awa ku tin dilanti pone banda di altar, e ta pasa bendishona nan tur, ke men ora bo bai kas bo tin un bòter di awa bendita pa bo tin pa basta tempu pa bo hasi bo señal di krus, bo bendishona bo kamber. No, tur locual, no cos malo si, pero usa pa cos bon. No, cos cu malo bo bendita, hermano. A ver, ta cos cu ta pasa, hermano. Bo bebe un poco vegeta. Si, ya, normalmente awa nos creencianan ta kere cu tur cos, ya, ta bay bebe cos asina. Mi no ta bisa no, pero no ta pa haci esey. Si. Tin un pregunta ku un hende ta puntra mi poko tempu ei, kon bini nan ta yama e Pasku aki e Pasku Grandi? Pasobra sin e Pasku aki tur e otro Pasku, Pasku di nasementu, mi a bini ku esaki mi no a mustra tambe, pero manera mi a splika den parti bia pasá ku e nos ta nos ta na prinsipio di e temporada di. E kamera ei hermano, e kamera. Ah, si. Nos ta na prinsipio di e temporada paskual. Si nos ta mester mira e parti despues di Puse ta bini e parti paskual. Anto asina bo ta bo ta haña ku e ta e ta kore. Dus e ta kuminsá, dus Advent nos ta bisa Advent e tempu ordinario grandi despues no sorry Advent. Navidad, tempo Navidad, despues un tiki tempo ordinario chikito, despues bo ta haña Cuaresma, cuarenta dia, anto tempo Pascual, cincuenta dia largo ta bai dura e tempo despues di mañan, cincuenta dia te na Pentecoste. Dus tur cos tin su su momento pa pa sosode. Un ta pregunta atrobe. Pasobra ta yama e paso grandi. Pakiko ta yama e un paso grandi? Ah, si, esei mas ke por Pasobra riba dje ku Señor no a resusitá, nos fe ta en bano. Esei ta e ta mas grandi ku e otro ku tambe yama Pasku, pero ta di nasementu. Si, e ta Merry Christmas. Si, Merry Christmas, pero. Si, nan ta purba dos dos. No, pero esaki Pasku grandi pasobra no tin mas grandi kuné. Señor a bin na mundu hustamente pa hasi esaki. Ta kos grandi. Pa e karga su krus, pa e el a bira nos Salbador muriendo na krus, derama su sanger. Pasobra nos ta hende pekador, nos ta keda pekador, nos ta konfrontá otro, nos ta bringa ku otro ketu bai. Pero ojalá ku despues di awenochi nos por sera pas ku otro. P'esei Pasku, Pasku, sera pas, ojalá ku na E zonanan di guera tambe nan por sinti un tiki di e pas. Ku boso sa ku ta tin un temporada ku nan a sera esta e sitio kaminda Hesus a na Kalvario ku tur esakinan kaminda el a resusitá. Nan a sera tur e sitionan pa motibu di guera. Anto ku nan no ker a habri e porta ni pa e nos pastornan katóliko e religion kristian. Drenta pa hasi selebrashonnan. Teribel, no? E ta e ta hopi teribel, pero mi a mira ku tòg e e hudiunan òf e israelitanan ku tin e fe kristian a tene nan proseshon di palma. Dus ojalá ku awe mañan nan ta wòrdu permití pa hasi nan selebrashonnan. Nos sa ku na e zona ei ta. E ortodoxnan ta manda. Ta increíble. Tin tin den un parti chikitu tin varios religion presente. Den e muraya di Jerusalem tin hopi religion. Tin esun hudiu, tin moslem, anto tin un grupo chikitu di cristiannan. Cristianismo despues ku Hesus a forma iglesia ta masha chikitu na Israel. Claro e cantidad grandi ta hudiu, anto despues bo tin e palestinonan cu tambe tin nan celebracionnan, anto tin un parti chikito cu ta e cristian. Den e e bou di dak ey tin tur esey ta hunto. Anto ta con ta haci biba? Tanto hende cu no ta comprende otro, no ta contra otro, ta bringa, ta bati, ta horta, ta mata. Anto nan ta haci tur soort di pica. Pero e banda nan ta bisa no, pero no por come carni oso ta haci pica. Pero bo ta haci pica na di mas grandi cu tin caba. Hermano, ta locual nos mester haci, pordona otro, biba bon cu otro. Nos ta pidi esey pa awor aki nos ta drenta e temporada di Pascu, duna otro un man. Anto. Ami mas sinta trankil pasobra mi ta mira mi amigu den muraya ei ta kuarto pa shete pero ke di no tin tur tempu. Si si masha masha tantu pa a bandona bo kama pa bin sika nos awe tobe pa nos a papia di e topiko sumamente importante aki. Mi ta desea bo un felis Pasku huntu ku bo famia. I ku bo pasa un Pasku masha masha agradabel. Anto mi tin ku felisitá mesora ki mi hendenan di Anochi ku Luna yen ku bintidos aña nos tin ta topa otro tur luna na un of otro sitio rònt Boneiru pa nos dediká nos mes na konta storia, deklamá poema i promové nos idioma Papiamentu. Oyente. Bon Pasku te na otro oportunidat. Danki. Esaki ta be ku siman aki te otro siman ku Dios ke. Konekta ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru, dokumentá pa futuro. Ata bo chèns.